Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i ken-ittawḍen si Transworld Radio Monte Carlo. La slama-nwen. Iḍ-agi, tikli lmumen. Ur umineɣ ara. Ur umineɣ ara merra. Aytmaten d isetma, ttɛawadeɣ imeslayen-agi kra wussan deffir lmut n yemma taɛzizt. Yumayen-agi, nemḍel-itt, dɣa ur zmireɣ ara ad amneɣ temmut, mɛac ara ttwaliɣ deg ddunit-agi. Lameɛna ulama yewɛer fell-i ad amneɣ ddeɛwa-agi, d lmut i temmut. Fiḥel, imi ur zmireɣ ara ad amneɣ ddeɛwa-agi, ayen yeḍran, yeḍra xlaṣ, xlaṣ. Akken i umneɣ awal Ṛebbi, iḥeqqeqen belli lmumnin n Sidna Ɛisa, mi ara mmten, ulama lǧettat-nsen rsen deg uẓekka, ṛṛuḥ-nsen yedder ɣer Sidi Ṛebbi. Iḥeqqeq diɣen, mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer ddunit, igad-agi immuten ad d-ḥyun, ubeɛd nukni s lḥagtin ara yeqqimen, ad nettwarfed akk s tdukli yid-sen ɣer usigna, ad nmager Sidi lehwa. Ihi, ma umneɣ awal Ṛebbi, sɛiɣ tteḥqiq belli iqreb lweqt mi ara ẓreɣ yemma tikkelt nniḍen, alaxaṭer ad d-teḥyu seg lmegtin. Ɣef wayagi, nukni s lmumnin n Sidna Ɛisa, ma d tidet numen ayen i d-iqqar Ṛebbi, ur nḥezzen ara am yiḍ ur nesɛi ara timerjiwt mi ara yemmet yiwen iɛzizen fell-asen. I kunwi, tumnem ayen i kun-nniɣ? Tumnem ayen i d-iwɛed Ṛebbi d ṣṣeḥ? Neɣ iɣleb-iken ccek? Iḍ-agi, ad nḥebbir ɣef ccek yettalin deg wul n lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ccek yettwaf gar leḥwayeǧ nniḍen yessexṣren tikli n lmumen, i t-iḥermen ad iddu s laman d lefṛaḥ deg ubrid n Ṛebbi, akken xeddmen diɣen asgermed d tismin ɣef wayen iḥebber uman-agi iɛeddan. Ɛni yezmer Ṛebbi ad ikemmel ayen irkul i aɣ-d-iwɛed deg wawal-is? Cciṭan iḥemmel ad isker ccek deg wul n win iteddun deg ubrid n Ṛebbi, akken ixdem zik i wat lǧens n Ṛebbi i irafeq Sidna Musa deg lxali. Mi ffɣen si lḥala n waklan deg tmurt n Maṣer, Ṛebbi iwɛed-asen yiwet tmurt izegzawen anida teṭṭuqqet lfakya d lxuḍra. Tmurt anida ara rwun tamemt d uyefki. Lameɛna lǧens-nni, akken ṣefren deg lxali 40 iseggasen, jerrben laẓ d fad, ur uminen ara ayen i d-yenna Ṛebbi. Bdan ad zgermuden, nnan i Musa: "Ɛni d tidet yezmer Ṛebbi ad ixdem ayen i aɣ-yewɛed? Ur t-numin ara, imi i aɣ-ijerreb akka-agi deg lxali." Nukni iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-nneɣ, tmurt-nneɣ d tidet d igenni. Di ddunit, nella d iberraniyen, deg-s ur nettaf asteɛfu. Lameɛna ulama nɛateb tikwal, ur nettayes ara imi nesɛa lweɛdat n Ṛebbi i aɣ-iqqaren ihegga-yaɣ tmurt yifen tin deg-s nezdeɣ tura, yeɛni tin igenni. Ulama bunadem-nneɣ n berra ittmettat, bunadem-nneɣ n zdaxel ittɛawad deg wass ɣer wass s ttukla ɣef lweɛdat n Ṛebbi. Alaxaṭer wid yumnen s Sidna Ɛisa ur tteklen ara ɣef leḥwayeǧ i ten-d-izzin ittbanen, lameɛna ɣef tid ur nban ara, imi leḥwayeǧ ibanen ttɛeddayent, lameɛna tid ur nban ara llant n dayem. Ihi, ma iǧerreb-iken Cciṭan, iɛreḍ ad isker ccek deg wulawen-nwen, iqqar-awen: "Ɛni d tidet tumnem izmer Ṛebbi ad ixdem ayen i yewɛed deg wawal-is?" Ad tilim am Sidna Ibrahim. Ur icikk ara s lqella laman, mi s-yenna Ṛebbi Ṣara tameṭṭut-is ad d-taru, ulama d tamɣart ay tella. Netta isked lweɛd Ṛebbi, iẓewwer iman-is s laman, irra lɛaḍima i Ṛebbi. Itḥeqqeq ayen i s-yewɛed Ṛebbi, yezmer diɣen ad ikemmel. Lxatima, deffir lweqt-nni, mi ffɣen at lǧens seg lḥala n waklan, iwweḍ-d wass mi ufan iman-nsen deg lxali. Ẓran mebɛid idurar izzin tmurt-nni i sen-iwɛed Ṛebbi. Musa ixtar kra irgazen iǧehden, yenna-yasen: "Kkret tura ad talim adrar, ad teẓrem acu-tt tmurt-agi. Ad aɣ-d-tawim kra lfakya-s, Ad tt-neɛreḍ. Ṛebbi iqqar-as i lmumnen n Sidna Ɛisa: "Ruḥ tura ad tmeyyzeḍ ayen i k-iweɛɛed Ṛebbi deg ubrid n Lmasiḥ. Meyyez acu ara trebḥeḍ deg ubrid-agi, acu ara k-iruḥen. Ɛreḍ lfakya-s, ẓer ma yella tikli deg ubrid n Lmasiḥ tif tin n win iteddun deg ubrid n ddunit." Zik, irgazen-nni ruḥen, uɣen awal n Musa, kecmen tmurt-nni lɛali. Lameɛna ayen yufan dinna isxelɛeɛ-iten. Uɣalen ɣer wat tmurt-nsen, nnan-asen: "D tidet, tmurt lɛali-tt, lameɛna ur nezmir ara ad nbedd zdat wat tmurt-nni, lxaṭer sɛan lqedd, ǧehden akteṛ ayen ǧehden nekni. Zdat-sen nella am ujraḍ." Yemken yella yiwen ittḥessisen, iɛjeb-ak ayen tselleḍ deg nnuba-agi, teqqareḍ: "Abrid n Sidna Ɛisa yelha. Ayen i aɣ-iweɛɛed Ṛebbi deg Inǧil bɣiɣ-t. Lameɛna abrid-agi mačči fell-i, yewɛer bezzaf. Ur umineɣ ara zemreɣ ad dumeɣ ma bdiɣ tikli deg ubrid-is. Ssneɣ iman-iw, ur ǧhideɣ ara. Mi bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i." Zik, irgazen-nni ikeččmen ad ẓren tmurt, bdan tikli, bɣan ad kecmen tmurt i sen-iweɛɛed Ṛebbi, lameɛna iɣleb-iten ccek. Ur ddan ara ɣer zdat imi ur uminen ara zemren ad kemmlen tikli-nni bdan. Cukken f iman-nsen. Ɛni mačči akka i yella lḥal s waṭas medden ibdun tikli deg ubrid n Sidna Ɛisa, lbeɛd wid izedɣen deg tmura inselmen? Qeblen-t d ameslak-nsen, umnen yis s tuffra. Lameɛna ur uminen ara ad sɛun tazmert ad ddun yid-s ɛinani, zdat wid i ten-d-izzin. Qqaren: "Nulwa, nella am ujraḍ zdat-sen." Aytmaten d yessetma, ayagi mačči d lebɣi Ṛebbi fell-awen. Iqqar-awen iḍ-agi: "Ur ttcukkut ara s lqella n laman, lameɛna ṭṭfet deg lweɛdat n Ṛebbi, imi iqqar-awen: 'Ur ken-ttaǧǧaɣ ara maḍi.'" Ihi s ẓẓur ay nezmer ad nini mkul yiwen deg-neɣ s lmumnin n Sidna Ɛisa: "Ssid d amɛawen-iw, ur ttagadeɣ acemma. Acu ara yexdem bunadem?" Bla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ, imi ɣur-i ulac tazmert, ilzem dagi ad izdeɣ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Ɛni yezmer Ṛebbi? Ad negger win yessutren ayagi, d lqella n laman i iḥermen i wat lǧens Ṛebbi ad kecmen ɣer tmurt i sen-iweɛɛed Ṛebbi. Ɛni d ccek i ken-iḥermen ula d kenwi ittḥessisen ad tqeblem tudert s ṭṭaqa i iweɛɛed Ṛebbi i wid irkul itteklen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ i leslak? Teqqareḍ: "Ma ttekleɣ ɣef Sidna Ɛisa, ɛni yezmer Ṛebbi ad iɛass fell-i, ad yaf lxedma i wakken ara sɛiceɣ arraw-iw? Ɛni yezmer ad yerr d lɣaleb ɣef tissit n ccrab d ubrid n leḥram, ad ten-ǧǧeɣ, ma ttekleɣ ɣef Lmasiḥ?" Win ijerrben Ṛebbi akkagni, isseḥzen-it. Ulac ayen ur izmir ara Ṛebbi ad ixdem fell-aɣ, deg-neɣ diɣen, ma nettkel fell-as s lekmal. Acu i ixuṣṣen ma ur neqbel ara lweɛdat n Ṛebbi? Mačči d tazmert-is, lameɛna d laman-nneɣ. Ulac tazmert deg lqella n laman, lameɛna win iẓewren iǧhed di laman, ittak lɛaḍima i Ṛebbi, isseǧhed wid yulwan. Yemken illa umasiḥi neɣ tamasaḥit ittḥessisen iḍ-agi, itebɛen Sidna Ɛisa zik s ẓẓur. Lameɛna tura, s lqella n laman teqqareḍ: "Dayen, alaxaṭer ur ǧhideɣ ara, Ṛebbi yeǧǧa-yi. Ur umineɣ ara ad yi-iɛfu ma uɣaleɣ ɣur-s." Ṛebbi iqqar-ak deg wawal-is: "Ataya bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa tajdiṭ deg-k. Argaz-agi weṣfeɣ iman-iw, ad imeddeḥ leḥmadi-w. Ur ttxemmimet ara ɣef wayen iɛeddan, ur ḥessbet ara leḥwayeǧ n zik." Uɣal ɣer Sidi Ṛebbi ara iḥunen fell-ak, ɣer Ṛebbi-nneɣ ur nɛeggu ara ad yeɛfu. Ad tiliḍ am lejnan iswan swaswa, am lɛinṣer iwumi ur ttɣaren ara maḍi waman. Ad selḥuɣ iderɣalen deg ubrid ur ssinen ara, i d-iqqar Ṛebbi. Ad ten-awiɣ deg iberdan ur nettwassen ara. Ad beddleɣ zdat-sen ṭṭlam d tafat, imukan isalin d luḍa. Imeslayen-agi ad ten-kemmleɣ. Ur ttmennikeɣ ara, i d-iqqar Ṛebbi Uzmir. Ihi ẓur ay gma, ay weltma. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, isawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. D tidet, si zik ɣer tura, cciṭan iḥemmel ad isker ccek deg wul n win iteddun deg ubrid n Ṛebbi, iwakken ad s-ikkes i lmumnen-nni laman, lefṛeḥ d lehna, ad t-yerr d amaxuf, mebla ttaḥqiq. Lameɛna, ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixalfen? Ṛebbi yessers-aɣ deg lxali n ddunit-agi iwakken ara njerreb tazmert-is. Lukan ulac lweɛrat, lukan ulac ddiq d lmut, amek ara yettujerreb laman-nneɣ? Lukan ulac ayen ara ijerrben laman-nneɣ, amek ara nefhem tazmert n Ṛebbi? Deg wussan-agi, mi ḥezzneɣ ɣef lmut n yemma taɛzizt, jerrbeɣ tazmert d lehna i yettak Sidna Ɛisa i wid ilan d igujilen. Iqqar-aɣ deg wawal-is, ur ken-ttaǧǧaɣ ara d igujilen, ad qerbeɣ ɣur-wen. D tidet, ay atmaten d yessetma, deg lweqt-agi, Sidna Ɛisa yefka-yi lɛafya deg wul-iw. Mačči d lɛafya ay tettak ddunit, d yiwet n lɛafya i yifen mkul lfehma. Akken qqareɣ awal Ṛebbi, yefka-yi-d ttaḥqiq belli la lmut, la tudert, la yiwet n lḥaǧa nniḍen ur tezmir ad aɣ-tefreq d lmaḥiba Ṛebbi ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Deg leḥwayeǧ-agi akk isxeṣren lemɛacra i yesɛa lmumen s Ssid-is, ama d ccek, ama d asgermed, ama d tismin, nezmer ad nili d lɣalbin, nerna akkin s win i aɣ-iḥemmlen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iddren ɣer uyeffus Ṛebbi. Iqqar-awen iḍ-agi, kunwi drus laman, acu ɣef tcukkem? Ẓewret iman-nwen s laman, tteklet ɣef wayen i ken-iweɛɛed Ṛebbi, rret lɛaḍima i yisem-is iqedsen, alaxaṭer nessen izmer diɣen ad ikemmel ayen i aɣ-iweɛɛed. Ma ixuṣṣ laman-nneɣ, netta yettɣima dima d ṣṣadeq. Lḥemdullah ihi, ay atmaten d yessetma, nṣaḥet, ur ttnezhayet ara. Amin. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥaseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥaseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat deg igenni, ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Ma tkedbem-aɣ-d ur tqeblem ara lǧawab, ayagi iḍra alaxaṭer ur nqebbel ara tibratin-nwen. Lameɛna ṣebret, ketbet-aɣ-d tikkelt nniḍen alaxaṭer nesɛa amenni ameqqran ad awen-nɛawen ad tfehmem akteṛ f ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ataya ihi lɛelwan-nneɣ ma tebɣam ad yi-d-tketbem. Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir, ssebt i d-iteddun i nnuba am tagi ittusemman Tikli Lmumen. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ad ken-yefk tazmert ad tɣelbem asgermed, tismin d ccek deg ddunit-nwen, ddurt-agi zdat-neɣ. Msawal axir.